Haimena ze hegî ma i Aziz ne Awang Riame zai namai ’ncheukeu hezie 26 kum 2022, ’ntak mai hegî gu Zeme News ma ’nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Assam Dima Hasao District Mahur gene Hekangnam kelo anui Zeme kelo hangchang mak ge Langkau ’nggeuki kacheube ge Silung kelompeu Mahur Silung kelompeu mina hangna Michael benai pe kangpeu Hechingrumbe bam ge Langkau ’nggeuki gene kechaipum peluî chî makbe zai pampau chî makbe kechaipum ze hedui ne ’ntikeu leu de lei ze kacheu lei. Zai aize pampau chî makbe kechaipum ze ’nzenai ’ncheukeu hezie 25 kum 2022 kamai hegî ge Michael benai pe kangpeu chige ’nggeuki ning ge bam bambe luage Langkau ’nggeuki ge pampau chî makbe kechaipum ze hedui ne ’ntikeu leu ze kuai gai lu ze penai ne rei gai ze lamui lei ze kacheu lei. Zai penai ne aize kechaipum kuaipat kai lube chângge, phuapat kai lube chângge, hezieme mei, zai ’ngkî herame mei, nune marme mei, Kukime mei, ze kechaipum ze pampau chî makbe ziegene phuawang phuatat ra hangge mâ pelam chi ta di ze, chi kechaipum ze ’nggeukung ge lupat kai lu ze lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme Dima Hasao District, Assam zai Kangnam area ge bamme zai Kakum ge bam ramme, anui Zeme chau ram gumme penui ki gene tat ze ’ngga di ze lamei zai anui Zeme mak zai ne du Kuki marme ramme zai ’ngkî herame ramme penui ram kelo gene tat ’ngga di ze laleu zai na â, chige Langkau ’nggeuki ge tat ze kechaipum ze pie gai lu lau. Mak ti zai na aipaupeu kechaipum ze ’ndaigum ze kau ge pua gai ra mei mâ pelam chi ta dibe ziegene mina hangna ze du kechaipum ze rei kuâ lak ku de lei. Chipau ziegene kat kat ze zai namdatewme ramme je helak rua gai ze aipaube kechaipum ze chi Kangnam area ge bamme anui Zeme ramme ning tinggeu gai leine i gu lei kacheube ze rang gai, zai airunne mak ze kat kat ze aipaube rasam ze chi ra hanggene news ze haimena dage forward tew zai share tew gai ra hangge rang gai ze lamui lei. Nangnui chau mei kacheube kechaipum mie ze pie gai nei ze laleu de lei, acheu leuse du YouTube gu guideline zai policy ne allow tew ma zai airunne mak ze chipau area ge network ze i makbe ziegene zai airunne mak ze marasam pau gaime ne photo ze lang gai mak beibe ziegene nangnui suage teilia lak de lei. Leuse du chi Kangnam area ge anui Zeme bam leine haimena chi ra hangge chipau ge tat ze anui Zeme mei nune meramme zat mei kacheube ze pie gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai Assam Silchar Cachar ge hedui naibe ze sau mak ze bambeibe ziegene anui Zeme mina hang 19 riame chuna riâ changbe penui ki wangchi lak zai mâ kedabe bam ramme tatchi lak tibe ziegene Assam University ge relief camp ge bam ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam Dima Hasao District Zeme Student Union Hekakum Unitme ne Silchar Cachar ge anui Zeme leisiname ramme kahereume hangge kangngabe tew ze penui ne rangkâng ze chang 8 ze 400 ze kang 5 pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge hedui naibe ze district kecham chambe ga hedui naibe ze ibi de lei ze kacheu lei. Acheu leuse du Assam Silchar Cachar District ge chuna riâ changbe hedui naibe ze ibi mak ne kagene hedui gu level ze hubi hubi ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge pebaume ne herua lu ze World Drugs International Day tew ze kamneube drugs ze kanggibe mai ze chî bam ra hangge penui ne wang lu ze pe mai ze chî bam ra hanggene chize observe tew ze teitatew gai de lei ze kacheu lei. Zai aize tew ze kamneube kero drugs ze nggi ra hangge pe mai ze teitatew gaibe ge ngkeune ze pebaume ne herua gai lu ze aize program ze organize tew gaime bau ze Social Welfare Department, Nagaland Police, zai Kripa Foundation, Kohima Ao Baptist Church, zai Central Baptist Church Kohima, zai Nagaland User Network, zai Capital Convention Centre Kohima aime bau ne namai ncheukeu zie 26 kum 2022 ntak mai hegî nchas 3 hi ge program ze le kai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Dampi Reserve Forest Area benai Kudang Hill kacheube ge Assam Rifle menai Manipur gu policeme ramme ne helui chî makme gu hegimi ramme zai kero kecham chambe ramme ngaudau zai tuipat te lei ze kacheu lei. Zai chige penui ne gimi kero ramme nimpatbe ze Lato de gun kat, zai country made pistol kena, zai Lato de bomb kechum, zai Chinese grenade kat, zai local hand grenade kat, zai 9 mm carbine benai magazine kat nimpat te lei ze kacheu lei. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame ne Ukraine ge Severodonetsk, Donetsk zai Luhansk city ramme sut gu ze lunibe ramme ze ndaigum mei se du dui lu ze sut dai ra hangge tew gu lei ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Zai pa ne pesui siabe sam pau gai ze Russiame na Ukraineme hereitewbe ze mesui sia bibi zai hereu bibi ze lamui de lei ze kacheu lei. Ndaidau ne aipaube herei ze sau gu mei ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Aigene namai ’ncheukeu hezie 26 kum 2022 ’ntak mai hegî gu Zeme News ma ’nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Zai hemai luge Zeme News ma ’nsa pieme bau ze chambibi ze bam de lei. Chipau ziegene haimena ze Zeme News ma ’nsa ze mai sangne ge pie gai ze bam ra hangge kiam gai ze lamui. Zai airunne mak ze pieme leine ze video like, share, comment, zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei.